Tabuk puila Roman script ni je choba choli tongmani, abono twi khe sawano. Roman script no twi chwng je choba khlai tongmani, abo tini ya. Roman script no twi choba khaimano tabuk kasuwi tongnai, actually kebo ya, abo chini borok no. Chini borok obo hai khe National Party o tongwi, agi bo CPM tongphuru, CPM o tongwi, chini borok, tabuk same borok. Nini Atul hindi, nini Rampada Jamatia hindi, nini tai kwbangma borok tongo je jibono borok Roman script bai boi bo swilangya, jibono borok agi boi bo swiya. Kokborok je Sahitya Sabha je tongmani bono bumung bo kunu jora phano se nukjakya. Amtwi borok hotatte haiya koi je Roman script naiya, wanjwi kok bai se swinai, aborok hai khe borok agini CPM phuru bo hai khe nukjak phaikha. Hwnkhe chwng tabuk nukjak kha National Party BJP o bo phai nukphai kha, a borok borok tongo, plus tabuk je nwng bumung khumani a borok rok bo tabuk ekdin salsa borok bo Roman script no sanai rok. Tini just bongni faidani bagwi, bongni je sak sak chanani bagwi borok kok sawi, Tiprasa ni against o kok sawi borok mungsa da, taisa chair da kotor mano ya bahai khe uansugwi borok tini chini khoklai tongo. Tabuk je nwng swngkha Home Minister phai miya saka je Roman script naiya, ang to nukya kho, bo tam saka saya, abo je nwng samo mote. Tabuk nini je regional language no twi je miya je program khaijakmani, alada North East ni state o khe tamo khlaijakya, chini ha o khe tang khe khlaijakha. Obo kaisa clear indication, obo wngkha hasteni montri okra. Bo obo hai kheno plan khaikha je plan khaiyakwi oro Home Minister no tubunani. To Home Minister no tubunani hwnkhe kaisa no bo tamo bujokha, bo saka chwng Roman script no riya, Roman script no rwkha hwnkhe abo chaya wngnai, tamo hwnkhe chwng Tiprasani je thansa no bahai khe swkangnani, Tiprasani thansa no bahai khe sokomornani abo chesta khaikha. Abo chesta khai bo tamo khaikha, mobilize khaikha je oro borok Devanagari hamjago hai sakbo kisu borok je thansa khai tongnai aborok se Roman script hamjago hwnwi, mane abo hai khe inspiration khaina bagwi bo bini chair teibo kwrak khai tongna bagwi bo abono twi bo influence khai rwkha. Tabuk o jaga nukjago chwng je chini je Roman script no chwng je naimani, abo to kuno unconstitutional bo ya. Abo pura within the constitution ni bisingo no, bisingo mane tang chwng kuno dino illegal bhabe chwng sainya. Abo it is within the legal framework. Karon tamoni bagwi hwnkha khe tini Amit Shah bo saimaya je tini Kokborok sanarno chwng Roman script riya hwnwi. Saimaya. Karon jurisdiction wngkha abo within the state. State se decision nanai. State tini bono influence khai tongo, state rwna muchungya. Karon bo wngkha totally communal. Chini je hasteni montri okra wngkha totally communal. Bo Tiprasa rokno hamkrai naiya. Tiprasa rokni bagwi bo identity bini hukumu mukumu preserve khainani bo abo naiya. Abo se. Hwnkhe tabuk chwng Tiprasa rokno ma uansukthai kwlaio. Chwng ki je borok sama bai chwng gosi naharwi borok sama bai chwng kirijagwi chwng tabuk khe obo hai khe je chini chobano chwng yakarnai. Naikhe chwng choba khai thanai. Abo nini ani thani se tabuk. Ani je uansukmani, ani je khaina muchungmani ang le ulta usulno muchungya. Bwskangno thanai, bwskangno chwng choba bo khai thanai. Tini bini hasteni montri okra wng tongmano, bini chief minister seat tongmano. Kintu salsa no bo kwmanai ble. Aphuru no chwng manai. Bo tongsak maya sak, chwng aphuru no mannai. Abo se pura clear. Hwnkhe tabuk o Rupmani script twi borok ne rajniti thwngo, chini sentiment bai thwngo. Tamo khe chwng Tiprasa rok no ma uansukna nangnai. O je chini kok, mani kok no chwng tamo bai swinai siya. Obo wngkha rajniti ni kok ya. Omo wngkha nini identity, sinimung, nini culture, nini hukumu mukumu ni question. Aboni bagwi chwng bono rajniti twi naiya kheno joto se chini chanai, chini dophani bagwi uansugwi, chini hukumu mukumu sinimungni bagwi uansugwi chwng jodi choba khai thangkhai chwng salsa le salsa mannai. Chwng aswk bosor choba khai phaikha. Tei choba khainai te. Chini jora maya phano, thwnani chini chwrairokni jora phano mannai. Tobo phano we should not give up. Abo se question clear. Hai. Borok to bongni interest, bongni chini Tiprasani against o kok sai thangkha khai bongni chair manani. Abo se bono kaisa. Borok dophani, nijini dophani hukumu mukumu, nijini culture, nijini identity, abono borok to preserve khaina ni muchung jakya. Borok sak sak interest ni bagwi. Aboni bagwi no borok kok saya. Aboni bagwi no je hasteni montri okra je sao, abo logi logi borok sai tongo. Jodi no borok Tiprasa kubui kubui Tiprasa ni hamjakma tongo bono bwkhao hwnkha khe to borok kok twi sakhamu, kebo borok agi phano sakhamu, chini kok bono rwi di hinwi. Hwnkhe nwng tabuk national party o tongwi dophano hamkraini bagwi se nwng kunu mungsa khai maya hwnkha khai, nwng national party o khai tam lab wngkha? Kubui kok o hwnkha obo swngna nango, national party o aswk Delhi bo national party sorkar choli tongo, chini haste bo national party ni sorkar choli tongo. Hwnkhe nwng ang jodi aro tongkha khai, aro teibo se nijini hukumu ni bagwi, nijini sepsamni bagwi, nijini identity ni bagwi teibo se samung khaima kubu. Borok abo rwngya. Tabuk romni Arunachal Pradesh rogo aro BJP sorkar, central BJP sorkar, Arunachal ni je borok naio, abo se wng bwla aro khai. Nagaland o bo bahaino, Assam o bo bahaino wngo. Kintu sudu chini Tripura haste o simi je BJP sorkar choli tongma jaga, chini je muchung twi wngya wngwi tongo. Tamoni bagwi chini borok bukka, chini borok siya. Nwng tini minister khai tamo ba, nwng MLA khai tamo wngkha ba, nini te IQ tongna nangnai ble, nwng sina nangnai ble, nini identity tamo hwnwi. Ha? Nwng ang tamo, ang sinijaknani, bui bai tisajagwi ang sinijaknani, abo ya. Ang tamo bai khe sinijaknai, abo ani mote khe ang sinijaknai abo se kok. Bui ano sama bai ang abo hai khe sinijakna muchungjakya. Ang je borok, ang je kamchwlwi chumo, a kamchwlwi bai no ang sinijakna muchungo. Ano kebo o kamchwlwi ta chumdi, nwng sinijakna ta kaisa kamchwlwi chumdi hwnwi ano rwui sini rwnani abono ang naiya. A jaga se. Hwnkhe aboni bagwino chwng sina nangnai. Mane chini laibuma obo hai khe to komor thana nai tong. Ang Tiprasa hwnkha khe ang Tiprasa ni bagwi choba khaina nangnai. Hwnwi borok choba khaina nango. Kintu tini bo National Party le hwnwi khaio, tamoni bagwi khai? Boni kuno aim and objective kwrwi. Boni je uansukmani Tiprasa ni bagwi samung khainani abo hai kwrwi. Bo tamo sanai kaisa development khainai. Development tamo? Nini hukumu mukumu no nwng develop khaimaya hwnkha khai, nwng jeswk building kotor kotor khai tongdi, abono hwno development ya. Nini kokthai no script se nwng protection khlai maya, security ri maya hwnkha khai, nwng abono development hwn maya. Nwng jesa phano montri kotor wng tongdi, nwng jesa phano lama kotor swlamdi, nwng jesa phano dalok kotor tisadi, nwng jesa phano bazar kotor khaidi, nwng jesa phano community hall kotor kotor khe tisadi. Nijini kok, nijini script, nijini hukumu mukumu, abo se puila develop wngna nango. Hai khe se Tiprasani kiba hasteni develop wngo. Puila abo se main, bini mukumu, bini hukumu, bini culture, abono se age develop khaina nango. Hwnkhe se the rest, ang poro se nini lama kaham khainani, nini communication, nini education, aboni pore se phaio. Nini sinimung se kwrwi hwnkha khe, nwng tini school kotor kotor tisai rwmani, nwng college kotor kotor tisai rwmani, university kotor kotor tisai rwmani, tei nini own mother tongue bai nwng kok ma saya, nini own mother tongue bai nwng ma swiya, nini muchungtwi ma swiya, nwng borani development wngkha ba? Bui sao je, Amit Shah sao je, nijini kok bai chwng ma swrwngnai, nijini kok bai chwng ma porinai, nijini kok bai chwng ma sanai. Tamoni tamo wngkha ba, Devanagari khe ani kok, ani script, Bangla khe ani script, Bangla khe ani kok. Tini nwng obono swngdi, a borokno thangwi swngdi. Nwng Rampodno da swngnai, nwng Atulno da swngnai, nwng Bikasno da swngnai, nwng tei bo montri, bo MLA no swngnai, thangwi swngdi norok. Devanagari khe nini da? Bangla khe nini da? Swngdi. Bangla ang jodi nana khe abo khe foreign ya da? Devanagari nana khe ani bagwi khe foreign ya da? Jodi no Roman script no foreign script hinwi saka khe, ei abo se. Abo se chwng bujina nango. Chwng kaisa party rajniti no hamjago hinwi nijini hukumu mukumu no pogwi thanani, nijini culture no pogwi thanani, nijini je swimung scientific way khe chwng swi mano, nijini kokno chwng kuchuk beremo twlang thang mano, hayung gwnangwi chwng piri mano, abono se chwng to choose ma khainai bwle. Jokhon chini agini je chini koloma kwmai thangkha, kwrwi kha. Hwnkhe chwng tam kwtal khe khaina hwnkha khe, chwng tei 100 bosor nangano chwng develop wngna hwnkha khe. Hwnkhe chwng abo hai khe ukuluk da thanai ba tabuk. 2008 China rok United Nation Human Rights Council o sao, "Within 5 years, every citizen of China will speak English," hinwi sao. Borok tamo sa, within 5 bisini bisingo China rokni je citizen rok, borok jotono English sanai hinwi sao. Tar tangwi borok nukjakha, jototok hayung gwnangwi international meeting wngo, a meeting o borok translator ma twlango. Hwnkhe kaisa kaisa translator twlangna thangkha khe bini rang puisa bwswk khe nang. A jagano boni millions million dollar thango. Aboni bagwi borok uansukha, chwng unnecessary chini rang puisa thangwi tongo aro. Aboni bagwi borok sakha, hayung gwnangwi prithibi bai, world bai compete khaina thana hwnkha khe chwng language barrier no ma swbainai. Communication khainano chwng easy ma khlainai. Nijini simi hwnwi tongwi chwng English swrwngya, abo hwnkha khe chwng world wide o chwng communicate khai manglak, compete khai manglak hinwi sajak. Thik abo ahaino chwng tini Bangla sawi, Bangla script nawi, bui jora thang mano chwng, Kolkata jora thang mano ni, Bangladesh o thang mano ni, aswk se bwle. Devanagari bai nwng swikha khe tamo, oro simi wngkha ni, North India no thangwi, South India no to nwng thangwi saimaniya Hindi rok, borok to Hindi saya. Hwnkhe nwng tini South India no borok sokomorwi, bono language no sokomorwi de mankha, bono Devanagari de nani mankha, bono Bangla de nani mankha. Tini Tamil Nadu rok Hindi jogote Devanagari impose khaina hwnwi phuru borok bwswk choba khaikha. Choba khaimani bisingo borok win wngkha, borok jidikha. Tini ta pokdi je sudu Tripura simi North East o simi borok impose khai hwnwi. Khaina naikha South o bo khalai maliya bwle. Tini aboni bagwi no Tamil Nadu rok, South rok belai strong wngwi tongo. Bono culture twi Hindi kok mani tongthok twi susi borok saya bwle. Hwnkhe tini borok tam khaima kha borok. Karon borok thansa, je bono kok sanai borok jotono thansa. Hwnkhe chini khai tamo, je Kokborok sanai, je Tiprasani kok sanai, borok thansa ya. Borok nijini buphano bupha hinyawi buini buphano bupha hwnai rok. Nijini dophano nijini dopha hinyawi buini dophano nijini dopha hwnai rok. Hwnkhe nwng ah jaga nwng tamo khainai? Bono bokhorogo chwng bujiri se maya hwnkha khe. Hwnkhe nwng tamo abono swngwi to lab kwrwi. Borok naio, bono self center ni bagwi. Aboni bagwi to bono bwsa bwtwi bai borok wanjwi kok sao, kok borok saio. Bono bwsa bwtwi no dophano hamjaknani, nijini kokno hamjaknani abo hai khe borok swlamwi manliya. Borok bahai khe niji borokno nasilnani, nijini kamungno nasilnani, niji chumungno nasilnani, abo hai khe borok suru khaikha. Nini TUJ, nini TSF, Tiprasa rok choba khaikha, ringna borok risani bagwi tabuk chwng tini proudly khe risa twi tongo. Ringna borok kanwi tong tongo. Hati, hati rogo tini ringnai risa phaljagwi tong tongo. Hwnkhe tini abo ki salsani simi da wngkha ba? Choba khaima khaima kha tini abo success wngkha. Kokborok Roman script bo success wngnai. Aboni bagwino Tiprasa rok decision making table o tongna nango, achukna nango. Tiprasa borok, borok kaham rok, kwrwng rok, swi kwrwng rok, aborok kaham table o sogwi yaku. Aboni bagwino tini obo hai situation wng tongo. Jephru Tiprasa swi kwrwng rok, sai manai rok, sinai rok, jephru sogwi o, aphuru borokno National Party ar jesphang wngthok borokno convince khaina glak. Tamoni bagwi borok sio. Nwng tini tamo kirijak ba? Jephru kok sana sakha kai, nwng siyani bagwi se nwng kirio. Nwng sikha kai nwng kiri glak. Nwng sikha kai Prime Minister poino nwng convince khaima kumo, influence khaima kumo. That is the power of knowledge. That is the power of knowing things. Ei abo se. Power boro tongba, nwng sina nangnai. Nwng sai mannai. Ei aro se power. Nwng sibo siya, saibo manya. Hwnkhe ba je borok sao jotono yes, jotono ha. Ha, kirijago. Hwnkhe nini borokno against o sawi ang teibo popularity da wngkano. Ang teibo bini logi da twijakno. Ang teibo kaham puso da rwjakno. Abo simi se naio. Naithok ta Tiprasa rok bwswk jora twi oroni sijaknai. Tabuk ADC chongmani phai tongo. 2028 o state ni chongmani phai tongo. Tiprasa rok uansuk tu. Kubui jodi no Tiprasa rok thansa khai tongkhai, 20 ta seat no mankha kha khai, sudu Tiprasa thansa ni bodol. Obo hai khe National Party agi to CPM 20 ta ni 20 ta mano. Kintu borok nijini dophano hamjakya, nijini hukumuno hamjakya, nijini culture no hamjakya, nijini khulumano hamjakya. Borok pura je borok sa abo khai, ang bai kunu musa khai maya. Abo oro bahaino. A jaga o borok hwnkhe khlai maya. Jodi no dophano hamjaknai, jodi no dophani jatino mwswkwi tongna muchungnai, a bororok jodi no continue khai 20 ta ni 20 ta phaikha khai, decision making o borok khlai mannai. A 20 ta ni seat no sorkar samno achuk rwnai, achuk riya, abo bo clear wngnai. Jodi no abo ahai khai mankha, yes, chwng decision nai mano, chwng khlai mano. Abo bagwi no Tiprasa rok ma uansuk tai khlaio. Chwng choba khai thik ase, paiya tabuk, karon borok power o tongo, bo se decision khainai. Jephru chwng thansa wngo, thansa wngwi kaisa bodol wngwi chwng 20 ta ni 20 ta seat mano, chwng aphuru decision maker wngnai, sorkar sam gothon khainai khai. Aphuru khe chwng easy khlai mano. There is nothing impossible that we cannot do. We can do everything if we stand united, if we stay united. Abo se clear. Khna do, sana to sai tongmani. Kok sana to rang puisa nangya. Kok sana to buino permission sana nangya. Sanai. Mayung ba, swi ba tamo swngya tongba. Mayung kami kwchak twi himwi thangkha khai, lama kotor twi himwi thangkha khai, swi ba aswk kotorma nukhe to bo chirikhogwi no swngnai. Swngwi tongthok borok. Abono kuno answer rwna bo nangjakya. Tei abono important bo ta rwdi. Abo nor media rok bo amtwi rokno important ta rwdi. Sai tongthok bono borok. Abo Tiprasa nwng ang nuknai borok decision nanai belai. Tum khai tum to borok 28 taka, 28 taka. Tiprasa rok jodi no borok ahai borok no hamjagwi, borok ahai party no hamjagwi tumna muchung khe tubu tu. Abo to nwng ta tubudi hwnwi bo manglak. Tamo khe Tiprasa rok no aswk sai tongo kaham hamya, bujuk tongo, himwi tongo, chini leader sabo nugwi tong tongo, bubagra chwngno twidulwi bwskango tong tongo, chwng aro phan ma rwlainai, hwnkhe abo Tiprasa thani no decision, abo nwng ang sama baiya, kebo sama baiya, sabo bwswk khe tubui rwphainai, sabo bwswk khe rohornai, abo Tiprasa ni thani se ma uansuknai. Na norok to nukha na, abo khe gotala da, na goja da sarok tong, je Supreme Court o hearing wngwi tongo, je kono court o, High Court hwnwi, Supreme Court o hwnwi, even District Court o hwnwi. Tabuk jotono aro video recording wngwi thangbai. Hwnkhe tini bubagra to abo phunugwi no ri rwkha, clear khai, hwnkhe ah jaga tamo sakha ba. Borok je sao je abo ek logi manglak, aro kaisa khe machine, ta kaisa khe machine sara wngnai. Hai de ba? Hwnkhe aborok twi to Honorable Supreme Court srai srai kheno sajak. Abo chwng naina thaya. Abo excuse sanwi chukya. Sajak norok buphuru khainai specific date saklai di. Omsongni bisingo norok conduct ma khainai hinwi se sajak. Hwnkhe ah jaga borok tabuk proper affidavit submission khaima rwnai detail bo dino chongmani khainai, bo dino goninai. Ah, sarai sarai. Hwnkhe aro tate abo gotla hwnwi tei sanani kwrwi kha. Ah video no pura clear khe phunugwi tongkha. Hwnkhe aro tei chwng sana kunu kok no kwrwi. Je sanai gotla hwnwi aborok se norok thang swngwi di. Abo khe gotla da gotla ya. Bono se swngwi di. Bono jawab rwthu. Bubagra to clear khai abo post khai ri rikha. Joto bo nubo nukha. Khwnai bo tongkha. Hai de ba? Hwnkhe abono to tai kunu explain khainani kwrwi. Lukurokno to khwnadi. Lukurokno koboknai to ang tini ang koboknai sabo. Tobo khai ang voluntarily khaiwi obono koina muchungo, lukurok Tiprasarok chwng sina nangnai. Chwng thwngjak chukha, rajniti bodol obo, ta kaisa bodol obo, National Party CPM bai thwngjakha, tabuk chwng BJP bai thwngjak tongo, IM Congress bai thwngjakha. Tabuk chwngno sina nangnai, bobo kaham, bobo hamya. Abo nijino reason khaina nangnai, aswk se. Chwng thansa khe tongwi swkang amung mankhe de cha, na chwng pirik pirok khai nijini kisa manma bai tongthogwi thwngnani future ni bagwi uansukya, ahai khe de tongma cha, na bahai khe tongma cha, abono Tiprasa nwng angno bujina nangnai, uansukna nangnai. Anthony Debbarma tamo saka, abono kok kaham, abo kok ya. Tabuk Anthony Debbarma tamo saka, kok nano nang nangya, abo nangkha khe abo nijino observe khai nangna nangnai, nangya hwnkha khe nangya. Abo nwng ang jotono sijak, nwng ang jotono uansuk lai na rwngo, tei mabo ma uansuk tai. Tamo khai khe bobo kaham hamya jotono sio. Abono lukurokno sana muchungo, judi no bwkha urwi murwi tongkha khai, Tiprasa wngwi no thangna muchung tongkha khai, Tiprasa ni culture hukumu mukumu narwknani hwnjak khai, chwng choba khai ma thanai, bwkha thwiyaui choba khai ma thanai. Tini kisa chadi hinwi rwjakma bai lubi wngwi chwng dophano pogwi thangkha khe chaglak. Aboni bagwino phaidi jotono pal khai thansa khai tongwi yapri kaisa movement khai choba khai thalaini khwnani jeta chini generation no chwng protection rwna bagwi chwng choba khai tongo. Chwng bwswk protect manani abo chwng naina ta thani, tamo chini younger generation je upcoming aborokno chwng bahai khe protection khainani, bono bahai khe ri kwlang thanani, abo se chwng ma naharnai. Aboni bagwi pal khai no chwng thansa ma tangnai, uansukma kaisa ma wngnai, yapri kaisa ma wngnai, abo hai khe no je chini phainani je kwbangma events tong tongo, aro chwng tamo khaina khaya, pal khe no uansugwi chwng abono ma uansuknai.